Күндүстээчилэр, күндү көрөөччүлэр эһиги хоһун түһүмэҕи көрөсө олороҕут. Бүгүн биһиги таарыйар тема буолар киһи талаана дьоҕура, барҕа баайа дуола, тулаҕалыйбат бас билиитэ. Бу туһунан философия билимин доктора профессор Виктор Данилович Михайлов аһаҕас эфиргэ ыалдьытты тиийэн кэллэ. Онтон эрдэ биэрибитин саҕалыахпытына телефоннарбыт нөмерин санатабыт 32 11 66 32 00 66 хайан да диэн кэлээриҥ биэрибитигэр кыттыһарыҥ. Өтө диэнэ. Үтүө кээннэн. Дьэти аҕыйах тылынан бу урукку түһүмэхтэргэ тугу кэпсэппиппитин санатыам этэ. Ол аҕыйах этииннэн. Тоҕо диэтэххэ барыта иһитимнээх, барыта бу манна тиийэн кэллэхпит дии. Кэпсэтэн-кэпсэтэн бараммыт. Ол онно то бастакы били тезис диэбиккэ дылы бастакы идея баар тииһимдьэлээх диэн. Онон баай дьоннор харах аалыыта буолуо уохтаахтар диэн тоҕо диэтэххэ баар тииһимдьэлээх. Хандаҕ эмэ гынан син биир нолуок быһыытынан дьоҥҥор төннөр эбэтэр бу киһи көмөлөһөн-амалаһан спонсордаан диэбит курдук эбэтэр кыамматтары өрө тардан кыһалҕалаахтарга утары уунан көмө ньыма буолар. Онон баар тииһимдьэлээх диэн. Баай дьон баар буолалларыгар биһиги ыт баҕалаах буолуохтаахпыт дьиҥинэн баран эттэххэ. Төһөннөн баай киһи элбиир даҕаны, оччонон общество туруктаах буолар. Сөп. Иккис тезис буоллаҕына туох диэн баай киһи бэйэтэ бас билиилээх буолар диэн. Бас билии киһи олоҕун оҥосторугар төһүү буолар. Көннөрү хаччытын хамнаппакка матарааһын анныгар симэн сыттаҕына ол баай диэн аатырбат. Бу хаччы туһаҕа тахсан эргийэн, урбайан, туох эрэ табаарга кубулуйан, эбиллэн, саккайданан тахсар буоллаҕына биирдэ эрэ эбэтэр ити Маркс үөрэҕинэн капиталга кубулуйдаҕына биирдэ эрэ баай дуол ахсааныгар киирэр. Баайы-дуолу олоо мунньунуу буоллаҕына холобура техникалаах киһи, чааһынай массыыналаах киһи таксистыан сөп. Ордук холобура дьиэлээх буолла куоракка дьиэлээх буолла тыаҕа олорон куортамнаан хаччы киллэриниэн сөп. Ити курдук бара турар көрүҥнэринэн көрүҥнэринэн холобура учуутал үөрэхтээх буоллаҕына киэҥ сиргэ оҕону экзамеҥҥа бэлэмнээн эмиэ кыра да буоллар хамнас киллэриниэн сөп. Ити курдук бара турар. Онтон билигин буоллаҕына мин туох диэннэн бүтэрбиппит. Общество туруктаах буоларын наадатыгар обществоҕа олус кэдэрги байбыттар ахсааннара аҕыйаан иһиэхтээх, аҕыйахтаах диэн буолбатах, бэйэлэрэ орто баайыы, орто сэниэ дьоннор таһымнарыгар хайдах түһэр курдук государство дьаһайыахтаах, холобура нолуогунаан эбэтэр кыра оҕус күһэйэн диэбиккэ дылы спонсордатан уонна онно манна көмө фондаларын тэрийтэрэн иҥиннээн тэҥнээн биэриэхтээх. Уонна олус дьадайан барбыттар суох буолуохтаахтар. Ону эмиэ судаарыстыба көмөлөһөн дети субсидия, льгота диэбит курдук биэрэн өрө таһаарар. Ол аата бэйэтэ сөһүөҕэр туран бэйэтин бэйэтэ ииттинэр кыаҕы биэрэр. Ол оннук общество туруктаах буолар. Өскөтө дьадай дьон үгүс өттө туох да хара баһаан бырыһын киһи дьадайдаҕына тутайдаҕына ыал устун баран хааллаҕына бу общество түҥнэрэр хаалыан сөп араас майдаан айдаан буолан революция буолан били этэргэ дылы былаас уларыйан эмиэ олох отуора дьана хаалыан сөп Ону баай дьоннор өйдүөхтээхтэр дии саныыбын. Оннукка тиэрдибэт наадатыгар дьадаҥылар ахсааннарын аҕыйатар туһугар көмө-ньыма тылбай-өспөй буолуохтаахтар. Онтон олус кэдэрги байан өссө баайдарын, дуолларын омук сиригэр күрэтэр буоллахтарына син биир общество хөбөһуох буолар. Онон эмиэ кинилэри аҕыйатыахха диэн, эбэтэр буоллаҕына хайдах эмэ гынан бу куоттарбаттарын курдук оҥоруохха диэн өссө ол тутан-хабан илиилээн игин бардахтарын да боруок суох. Ол иһин дьэ общество туруктаах буоларын наадатыгар орто эһэниэ кыанан олорор дьоннор, ытыс тоҕуйа сылдьыбат дьоннор ахсааннара элбиирэ буоллар диэн. Онно онон себе ситимнээн тугунан бүтэрбиппит. Бу баай-дуол көрүҥэ араас диэн, ол иһигэр талаан, дьоҕур бу киһи барҕа баайа буолар диэн. Үөрэх, билии, талаан, дьоҕур диэн. Ол аата билигин оттон ону өйдөөбөт киһи диэн суох, оҕотун наар үөрэттэрэ сатыыллар. Ол гынан баран мин көрдөхпүнэ маннык арыый даҕаны кэлтэйдии барыы бар, наар үрдүк үөрэхтии сатыыллар. Ол билиҥҥи кэмҥэ сөп түбэспэт буолан иһэр улам-улам. Дьиҥинэн бу киһи айаҕын ииттэр идэлээх булунан баран дьэ хөп буоларынан көрөн, тустааҕынан көрөн, туох билии-көрүү тиийбэтин көрөн, эбии үөрэнэр кыах аһылынна. Ол аата киһи үйэтин тухары үөрэнэр кэмэ аһылынна. Ол судургутуйда, аана аһылынна. Онон киһи бу сааһым урут 35 сааһыгар дылы күнүскү ылаллар этэ. 35-киттэн аастыҥ даҕаны күнүскү үөрэххэ киирбэккин. Онон дьэ 35-игэр дылы булгуччу үрдүк үөрэҕи ылына аалыахтаах диэн санаа баһыйар этэ. Билигин буоллаҕына идэ көрүҥэ уларыйа турар, сорох идэлэр олох сүтэн хаалар дьылҕалаахтар, олору массыына холбуйан да сөп, эбэтэр олох даҕаны оннук идэ, оннук үлэ көрүҥэ сүтэн хаалыан сөп. Ол гынан баран биһи Россиябытыгар ол арыый да бытаан соҕустук барар, билигин даҕаны илииннэн үлэ элбэх, эбэтэр хара үлэ көрүҥэ элбэх, ол онно ити миграннар игин тустарынан эмиэ туһунан кэпсээн, ону биһи дьоммут буоллаҕына дьиҥинэн ити үөрэхпит таһыма үрдээн аалан итиннэ олус көһүүн соҕустук сыһыаннаабыт. Дьиҥинэн үлэ барыта күндү диэн өйдөбүлгэ үлэ барыта дьол, үлэ барыта ситиһии, үлэ барыта баайым-дуолум төрдө диэн өйү-санааны оҕо кып-кыра эрдэҕиттэн этэргэ дылы иитэн үлэттэн туора турбат гына иитэрбит эбитэ буоллар дьиҥинэн үлэ суох диирэ хаама сылдьар киһи аҕыйах буолуох этэ дьиҥинэн баран эттэххэ үлэ миэстэтин бэйэтэ таһаарынан уонна ханна хайаҕас көстөрүнэн үлэлии-хамныы сатыах этэ. Онтон дьэ билигин ити дьоҕур талаан диэҥҥэ. Дьоҕур талаан диэн үксэ ну этэллэринэн үөрэппит дьоннор этэллэринэн чэ уонча бырыһыана 15 уон бырыһыана өссө хороҕор 5 бырыһыана айылҕаттан бэриллэр диэн уоннааҕыта барыта үлэттэн тахсар диэн үлэттэн тахсар диэн онон ол талаан диэни үөрэтэн тураллар психологтар даҕаны социологтар даҕаны ол айылгытын билигин да таайа иликтэр тоҕо маннык буоларый диэн ол гынан баран чэтинэ үөскээбит эйгэтэ, төрөппүттэрэ, удьуор утума барыта оруоллаах. Уонна хайа учууталларга түбэспиккиттэн, хайа эйгэҕэ түбэспиккиттэн, ханнык учуутал үөрэппититтэн барыта тутулуктаах. Төс хоһон бар дьоннор бу ууһу кытта олоруон уус буолуон. Иннэ диэн. Онон ити оскуолаҕа үнүргүттэн этэбин. Холобура, үчүгэй талааннаах ырыаһыт Учуутал кэллэҕинэ оҕо барыта ырыаһыт буолар. Үчүгэй спортсмен кэллэҕинэ оҕо барыта спордунан үлүһүйэр. Ол курдук буолар холобура. Ити олох туох олох хокуона. Ону хайдах да гыммаккын. Онон оҕо үтүктэн үөрэнэр, онон талааннаах дьону батыһа өйдөөн онтон үөрэнэн хайдан киирэн барар. Дьэ онтуйуп буоллаҕына бу билигин ырыынакка киирбиппит эрэ кэннэ дьоҕур талаан баайга-дуолга кубулуйда, эбэтэр хапытаалга кубулуйда. Хапытаал буолла. Хапытаал диэн бэйэтэ-бэйэтэ элбэтэнэр, эбэтэр нууччалыыта буола самовозрастающаяся стоимость диэн. Ону бэйэтэ элбээн истэҕин аайы, ыыра кэҥээн истэҕин аайы сыаната ыараан иһэр эбит. Атыыланара ыараан иһэр. Төһөннөн дьоҕура талаана аһыллар даҕаны, оччонон кини ыарахан сыанаҕа турар буолар. Онон билигин ити ыспорка уонна ити ырыа-тойук, үҥкүү-битии өттүгэр талааннаах дьоннор айахтарын көҥүл ииттэр буоллулар, өссө байдылар да диэххэ сөп. Массыынаны массыыналаннылар, үчүгэй дьиэни-уоту туттар буоллулар, истэр-билэр туххар, холобура эстрадар ырыаһыттара, улахан спортсменнар, холобура сыл аайы ити алталыы-сэттэлии массыынаны сүүйбүт дьоннор бааллар дии холобура Дыгын оонньууларыгар. Ол курдук эмиэ хапсаҕайга мас тардыһыытыгар улахан бириистэр оонньоноллор. Бу хоту табаны сүүрдүүгэ 1 мөлүйүөн буолла кыайыылаахха бирииһэ. Ол па буолбатах хаччы. Баһаан хаччы. Онон ити кини онно дьоҕурдаах, талааннаах, ситиһиилээх буоллаҕына, биллэн турар, элбэх хаччыга турар. Онон дьэ маны хайда гынан ону таба көрөн оҕо дьоҕурун, талаанын сайыннаран диэн ону төрөппүттэр сорохтор өйдүүллэр. Ол иһин оҕолорун эрдэттэн онно-манна сыһыаран, куруһуоктарга ырытыннаран, эбии үрэхтээһиҥҥэ ырытыннаран, дьоҕурдаах дьоннору бусуһуннаран, дьоҕурун талаанын арыйа сатыыллар. Урут буоллаҕына, чэ тиби хобби курдук этэ. Холобура, бар буоллаҕына үчүгэй, хуох буолла, чэ туох буолуой диэбит курдук. Ол кэриэтэ оҕом үрдүк үөрэхтэннин, дипломнаннын эрэ диэбит курдук. Эбит буоллаҕына, билигин дипломнаах даҕаны идэҕэр талааннаах буоллаххына, дьоҕурдаах буоллаххына, онтугаҕын таба туһанар буоллаххына, дьэ бу айаххын ииттэргэр, бу дьаһыкка сылдьар идэлээх буоллаххына, эн өрүү тутахсыйбаккын, олоххун оҥосторгор төһүү буолар. Онон ити билигин биһиэхэ ырыынак улаханнык сайда илик диэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ, киһи бэйэтин өйүнэн, дьоҕурунан, талаанынан айаҕын ииттэригэр күттүөннээх усулуобуйа тэриллэ илик. Ол онно үөһэ сокуон боппо курдук, онтон аллараттан тэбиир курдук дьадаҥымыт тэбэк курдук барыны бара атыылаһан хаччыга туруоран уонна психология мэһэйдиир. Дьэ бу тугуй дьакайдаҕай бу биир киэһэ ыллаан сорохтор Ордук санаан киирэн оннук ордук санаанан киирэн бараллар уонна типа туһаатта наһаа да барбыт киһи наһаа да улаханнык сананар эбит диэн курдук үөскүүр. Онтон аны буоллаҕына саха төрүт итэҕэлигэр улахан дьоҕурдаах киһи дьоллоох буолбат диэн өйдөбүл кытаанахтык иҥэ сылдьар эбит. Холобур, ырыаһыт киһи байбат диэн, уус киһи байбат диэн тоҕороннук өйдөбүл баар. Дьонно бигэргэтиилэр бааллар да быһыылаах, номоххо кэпсэтиллэринэн, холобура, улуу ырыаһыты кытта абааһы ылластаҕына, куоталастаҕына бу киһи кэрэгэй дьылҕаланар диэн, эбэтэр күүһүмсүйэр дьону кытта көстүбэт күүһүн холостоҕуна эмиэ хотторон эбистэҕинэ онтон эстэр диэн эбэтэр буоллаҕына дьэ бу хомуһуннаах оһуохай этээччи киэҥ түһүлгэлинэн киирэн бардаҕына тус олоҕор охсуулаах буолар иҥин диэн араас итиннэ кэпсэл итэҕэлтэн сылтаан кэпсээннэр элбэхтэр. Ол иһин буоллаҕына төрөппүттэр төрөппүттэр тарда оҕус. Дьоҕур баарын да биллэҕинэ сэмэй оҕустук сырыт эн онтугаҕын көрдөрүмэ, сэттээх сэлээннээх буолар диэн үөрэтэллэр, иитэллэр. Билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына, дьэ бу кини дьоҕурун, дьоҕурдаах, талааннаах буоллаҕына, онон олоҕун оҥостуоҕа диэн өйдөбүлү өссө улаханнык инники күөҥҥэ туруорбат курдуктар. Оттон билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына, киһи илиитин харытын эрэ күүһүнэн буолбакка, өйүнэн, санаатынан, дьоҕурунан, талаанынан айаҕын ииттэргэ условия баар буолуохтаах. Ол биһиэхэ хайда эрэ нэс соҕустук барар. Эбэтэр буоллаҕына бу туох диэн бэйэтин өйүнэн санаатынан холобура кимиэхэ эрэ сүбэлиир-амалыыр буоллаххына хаччы көрдөөтөххүнэ пахай тоҕор өһүргэнэн өлөр буоллахтар. Виктор Данилович биэхэ билин кылгас рекламна тохтобул буолуоҕа. Ол кайнтан салгыахпыт кэпсибит. Алгыһа. Эгер хоһун түһүмэҕэ истэ көрөлөр Бүгүн биһи студиябытыгар философия билимин доктора, профессор Виктор Данилович Михайлов ыалдьыттылар. Төлөпүөннэрбитин санатабыт 32 00 66 32 11 66. Виктор Данилович, холобур үөрэхтэн де бу киин үрдүк үөрэхтэригэр үөрэммит дьаарба биир дойдулаахтарбыт бу тоҕуон сыллардаахха үөрэммиттэр манна дойдулары төннөн кэлэн бараннар сатаан үлэ миэстэтин булбаккалар кэлин олох омук өрүнэн игин үлэдии хамныы сылдьар дьоннор сүрдээх элбэхтэр тоҕо манна биэхэ оннук үлэлэр табыллыбакка хаалбыттарый отон суох буоланнар оннук бардахтара диэбиттэр дии Хорохтор бааллар манна гынан баран ол ылбыт идэлэринэн үлэлээбэккэлэр олох атын идэни үлэлии дьон мин олор билэр уолум баар Кини уланы улахан буойун сөмөлүөттэр сөмөлүөт двигателин оҥорор механик эбит. Просто эттэххинэ аны билигин былаанаттан бу Дьокуускайга кэлэн массыынаны өрөмүөннүүр. Аны не диир то мин хатаанны үлэ булбатаан бэйэм беремибэр диэн. Ити ити биир курдук үчүгэй этэ. Сонун идэлэргэ үөрэтии уонна кэнэҕэс кэнэҕэс кэлиэхтээх, тэнийиэхтээх идэлэргэ эрдэттэн бэлэмнээһин бэрээдэгинэн департамент тэриллибитэ. Сыалай омук иринэн, киин үөрэх тэрилтэлэринэн үөрэттэрии диэн. Ону сайдыыбыт ол онно хөп түбэспэккэ хайдыыбыт тэтимэ бытааран кинилэр кинилэргэ үлэ миэстэтэ кыайан тахсыбатаҕа. Онон онно ол оҕолор буруйдара суох. Общество буруйдаах. Онон ити онон киин куораттарга холобура авиационнай заводтарга үлэлиэхтэрин сөп этэ сөмөлүөтү таҥар сөмөлүөттэргэ бу Уралтан арҕаа Иркутскайга баар уонна Комсомольск-на-Амуре диэн куораттар куораттарга бааллар. Онно буоллаҕына то ол буойун мотордарын иҥин туохха российскай сөмөлүөттэргэ иҥин олордоллор хайыыллар уонна то ол манна оһоллор мотордар эми үлэлииллэр. Онон ити үлэ миэстэтэ кыайан тахсыбат. Ол иһин де билигин эбэтэр буоллаҕына оннооҕор манна үөрэнэн бүтэрбитин кэннэ оннук идэ олус элбээн оннук идэҕэ үөрэммиттэр олус элбээн хаалан үлэ миэстэтэ кыайан тахсыбат эмиэ эбит. Онно конкуренция. Аны конкуренциябытыгар буоллаҕына биһиэхэ бу кини дьиҥнээх дьоҕурунан талаанынан буолбакка туох эрэ атын принциптэринэн үлэҕэ ылар идэлээхпит хэптэ. Ол дьэ куһаҕан Россия үрдүнэн бүтүннүүтүгэр хэптэ. Дьэ аймаҕынаан, тугунан биир дойдулааҕынаан, урууннаан, хороҕор бэрик биэрэн, иҥиннээн, дьон манан түөкэйдээн үлэ ылыы бар. Биэхэ истээччиби кыттыһан эрэр. Ол истэбит. Алло. Алло. Алло, истэбит. Өтүү киһини. Здорово. Онон кинилэр байдылар. Дьоннор уруйан берелер. Мелодистар диye, музыканнар диye. Аты бу дьоннор бу түөр туохтаҕаны харда уох кинилэртэн. Ону хайдах диэн аҥардастыы кинилэр ырыалара ырыаннан эрэ кинилэр байдылар. Эссе биир истээччи кыттыһар. Алло, истэбит. Алло, здравларым. Дьэ, ыйдыгын. Ыйдыгын истэбит. Здравларым. Здорово. Ажаҕан дута бизэгин да кыччатаҕын да онна. Бу Горнайтан Христофорова диэн тиийдим. Онтон итичэ баай дьоннор байыахтаахтар дьэх курдук ити этэн таһарбытын наһаа интириэһиргэ иһиттим. Оттон бу биһи тыаһыгар олорор дьоннор үүппүтүн сүөһүбүтүн туохта сор муҥунан иитэн үлэ бөҕөтүн көрөн ити төрдөн биэс тыһыынчаҕа туттарабыт. Ол үүппүт даҕаны хатар мөһөөх гымматтар. Онон баллаҕына ол биһи олох дьадаҥы араҥатыгар киирэн олоробут. Ол үүппүт хаччыта даҕаны сүгүн саҕын кэлбэт. Онон байыахтаах дьон хайаан да байыахтаах, дьадайбыт дьон хайаан дьадайыахтаах диэх курдук этэн таһаарара төһө сөптөөҕүй? Ити кэнниттэн умна иликпинэ кэнниттэн хаалыым тимин инэ диэбэппин байбыт байдын диэбэппин уопсайынан баай дьон ахсаана элбээн иһэрэ буоллар диибин уонна өссө ааһан баран бэйэтин кыанан олорор араҥа элбиэхтээх диибин сыта байбыттар ахсааннара аҕыйыахтаах эбэтэр быста дьадайбыттар ахсааннара аҕыйыахтаах орто сэниэ бэйэни кыанан олорор араҥа элбиэхтээх диэн. Ону иһитиннэ буоллаҕына, ото судаарыстыба дьарыктанар, судаарыстыба ону көрө олорор. Ол иһин итини кэмигэр оттон тэҥнээн биэрэр курдук услуганы тэрийэн иһиэн сөп дии саныыбын. Ол холобура миигиттэн тутулуктаммат. Ити общество хайдах буолуохтааҕый диэн, хайдах буоллаҕына туруктаах буолуохтааҕый диэҥҥэри эппиэттии сатаабытым. Байбыт байдын диэн буолбатах. Байбыт көмөлөһө атыахтаах дьадайбыт дьоннорго. Ол оннук эрэ буоллаҕына кини баайа-дуола туһалаах диэн аатырыан сөп. Онтон дьадайбыт киһи, дьадаҥы киһи үлэлээн-хамнаан айаҕын ииттэргэ кыһаллыахтаах диэн. Өскөтө көннөрү ытыһын эрэ тоһуйа сылдьар буоллаҕына, биллэн турар кини ити туруктан тахсар кыаҕа суох. Аҥардастыы көмө хаччыга эрэнэн олорор киһи хайдах даҕаны уһун саннаммат уонна бэйэтин кыанан олорор кыаҕа суох. Онтон иккис ыйытыыга буоллаҕына ити сөпкө этэҕин. Ити авторскай быраап диэн биһиэхэ улаханнык сайдыбатах салаа баар. Тыма гражданская кодекска төрдүс чааһа хоторутаата баар. Баар. Ол гынан баран ону буоллаҕына ааптардар ааптардар туһамматтар. Кинилэр буола толорооччу эрэ быһыытынан сыаналаналлар. Ол ырыа мелодия дарым ырыа тыла мелодията үчүгэй буоллаҕына үчүгэй ырыаны ыллаабыт киһи биллэн турар элбэх. Элбэхтик ыҥырыкка сылдьар буоллаҕа дии, ырыа үчүгэйиттэн. Ол ону буоллаҕына хайдах эрэ гынан манна ти авторскай быраабараҥаччылыыр дьоннорго этэн толорооччу бэйэтэ ол дьону саныыр таһымҥа тиийэн сөбө буолуо дии саныыбын. Билигин буоллаҕына ол оннук турук үөскээбэт, сорох үллэстэр, сорох үллэстибэт. Ону буоллаҕына биллэн турар ити аан дойдуга туох баара биир үчүгэй мелодияны үйэтин тухары биир ырыаны айан баран үйэтин тухары ол гонорарыгар олорор айаҕын ииттэ олорор дьоннор бааллар. Онтулара буола дойдуттан дойдуга тар. Дьиҥинэн буола биир эрэ ырыалаах. Холобур ылан көрдөххүнэ дии бу 6-7 сыллар хаана эти Эдита Пио хаамай биллэр ырыатын айбыт киһи. Бу аатын хатан этэр кыам хуох эттэппинэ тиэм. Кини буоллаҕына бу Эдита Пиоха ырыата таххыбытын кэнниттэн виниловая пластинка таҕыстаҕа дии атыытыттан бу ырыа ааптара биир сыл иһигэр Москваҕа үс хостоох квартира атылаһар. Оны Эдита Пиоха махтанан туран бриллианнаах бэһилэх атлаһан биэбит. Онно бу хэбиэскэ хаҥан оннук баар. Оннук. Ити бүтүннүүтэ де итиннэ тиийээри кэлин тиһэр тиий онно тиэрдээри ота кэлэ олоробун. Дигини ити ити тиэмэни таарыйбыт сүрүн сүрүн санаам диэн ол дьоҕурдаах талааннаах дьоннор үллэстигэс холобуру үөрэппит учууталлара баар уһуйбут уһуйааҥҥа дьарыктаабыт дьонноро баар, уонна көмөлөспүт аймактара баар, табаарыстара баар. Ол ону хайда эрэ ханыыр курдук өйдөөх ханаалаах майгылаах илэлээх буолаайаллар диэн. Ити барытыттан тус бэйэ диэн. Аны буолла итиннэ туох улахан дьоҕур талаан бу киһи биирдиилээн киһи баайа буолбакка норуот бүттүүнүн баайа буолан хаалар. Дьэ, ол тула бик кэпсэтиэхпит. Онно тиийиэхпит. Онно тиийиэхпит. Истээчилэрбит кыттыһан эрэллэр. Alo истэбит. Alo истэбит. Бу Уус Алдан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович эрийэбин. Здорово. Уонна буллаҕына мин бу маннык диэн туохтаахпын. Холобур ити республика буоллун, улуус буоллун, нэһилиэк буоллун, Бараларыгар оттон били пенсия, пенсия хаччыта уонна туох хаччы, бюджет хаччыта диэн кэлэр сөп. Ону буллаҕына билигин барыта ити 70 бырыһыаны дьиэҕэ туох буолуо. Биэһэн бырыһыана пенсионердар үлэлии олороллор сөп республика үрдүнэн. Ону бу дьоннор буоллаҕына ити эдэрдэр үлэлиир туохтарын үлэлиэхтээх үлэлэрин кинилэр үлэлии олороллор. Бу холобура бу мин бу ыыта да олоро, кэпсии олоро киһим арааты пенсионер буолуо эптэ. Кини буоллаҕына үлэтин атын оҕоҕо биэрдэҕинэ ол киһи үлэлэнэ түһэр сөптө. Бу киһи буоллаҕына холобура наар куттана сылдьар үлэбиттэн ууратыахтара пенсионер диэн Ол иһин була сайдыы онон барбат дии саныыбын сөп. Ону холобура бу киһини буллаҕына биһиэхэ манна тыаҕа таһааран бу киһи үптээх аччылаах төбөлөөх киһи буоллаа дии. Бу киһи буоллаҕына манна тыаҕа тахсан фермер буолан ханна эрэ сылгы баазата тэринэн ол дьону үлэлэтэр буоллаҕына бу киһи үүтү хайҕаһы билэр. Кини була үптээх хаччылаах буоллаа дии уонна ол иһин буоллаҕына бу маннык дьоннору пенсия таххыбыттарын кэннэ грант биэртэлээн ханна эрэ дэриэбинэҕэ таһааран бааза оҥорон кыпы кыпыга туох тутан үлэлэтэр буоллар быдан ордук буолуо этэ дии саныыбын. Ону кини бэйэтэ туох дии саныыра буоллар ити. Өссө биир истээччи кыттыһар. Алло, истэбит. Алло. Сөп. Дьэрэ. Дети сылгыһыт буол диэтилэр. Биллэн турар мин сүүрбэ сыл быһа үөрэммитим. 12 сыл оскуолаҕа, 5 сыл университекка, 3 сыл аспирантураҕа. 20 сыл үөрэммитим онон. Ол онон бэйэм дьоҕурум, талааным, идэм үрдүк үөрэххэ биир предмети үөрэтии. Онон аһаан олорор киһибин. Ол идэбэр буоллаҕына туох баар аллараттан хаамай кыра дуоһунастан ассистент диэнтэн профессор диэҥҥэ тахса олоробут. Онон онно мин дьоҕурум талааным үөрэҕим бүтүннүүтэ биир ити кыраҕас эйгэҕэ сылдьар эбит. Мин халайааччы да буолбатахпын, Уонна бачча хааспардылы хетте умун аастым. Аны буоллаҕына билигин ити бу идэбэр буоллаҕына чыпчаалга тиийэ сылдьабын. Онтон үрдүк дуоһунас даҕаны, аат-суол даҕаны суох. наука доктора, профессор диэн дуоһунастаахпын. Бу манна буоллаҕына син ити эдэр бэҕэһээ эрэ үлэлэрин саҕалаабыт дьоннортон син туох эрэ ордуктаах буоллаҕым дии үөрэммитим уонна опытым да бар. Онон били ким Иннокентий Никитич Тарбахов этэн турар тууһу саахартан тууһу саахары кытта буккуйба буолуохпар дылы үлэлээн көрүөм этэ диир хэптэ. Ол курдук мин тыллаах сыҥааҕым хамныырын туххары уонна түөһэйэн хаалыахпар хаалбатахпар дылы уонна дьон сэргээн истэрин туххары ити идэбинэн үлэлээбитим быдан туһалаах курдук. Биһиэхэ буоллаҕына итиннэ хамнаспыт кыра туохха хаҥа үлэлээн эрэр дьоннорго онон хаҥа үлэлээн эрэр дьоннор буоллаҕына үрдээх баттыгастаах условия сылдьаллар. Ону кинилэр диссертация көмүскээн, наука кандидата буолан, доцент ученый званиятын ылан, докторскай үлэлээн, кэскиллэрэ киэҥ. Онон кинилэргэ итиннэ киирбит киһи үлэлээтэ хамнатаҕына, дьоҕура талаана арылыннаҕына сөп. Дигинэн буоллаҕына мин Виктор Данилович реклама барабыт, онтон мен салгыппыт. Дьэ күндү араадьын истээччилэр, телевизоры көрөөччүлэр, киһи талаана дьоҕура барҕа баайа дуола диэн темаҕа бүгүн биһиги философия билимин доктора профессор Виктор Данилович Михайловтыын кэпсэтэ олоробут. Дьэ, бу талаан норуот Туох диэн дьоҕур талаан хас биирдии киһи дьоҕурдаах талааннаах киһи бэйэтин эрэ бас билиитэ буолбатах. Тоҕо? Ити үрдүк таһымҥа таҕыстаҕына төһөннөн үрдүк таһымҥа тахсар даҕаны төһөннөн дьон биһирэбилин ылар даҕаны кини ити дьоҕура талаана киниэнэ эрэ буолбакка норуот бүттүүнүн баайа дуола буолар. Нууччалыыта достояние народа диэн ааттанар эбит. Оччоҕуна буоллаҕына кини бу баайын дуолун харыстыахтаах, үрдүктүк тутуохтаах, сайыннарыахтаах уонна эппиэтинэһин өйдүөхтээх. Мин саха норуотун биир талааннааҕа буолан тураммын, бу саха норуотугар бу баайбынан, дьоҕурбунан, талааммынан элбэх туһаны аҕалыахтаахпын диэн. Онон буоллаҕына мин бэйэлээх бэйэм баайым хайдах да гынарым көҥүлүм диэн баран сылдьыбат, бэйэтэ харыстанан, көрүнэн-истинэн, дьоһунун түһэрбэккэ сылдьарга дьулуһуохтаах. Ол дьоһороҕор кыайтарбат. Наһаа түһэн эбиһэр дьоннор бааллар, эбэтэр бэйэм бэппинэн эрэ иһитиспитим диэх курдук аныыр дьоннор бааллар, эбэтэр буолла ол дьоҕурдарын талааннарын ыскайдаан ыһан-тоҕон ханньаардаан ханнаран хаҕыннаран эбиһэр дьоннор бааллар, эбэтэр буоллаҕына иһэн-аһаан букатын эстэр турукка киирэн аҕалаллар, эбэтэр буолла киһи аатыттан ааһан аҕалаллар, бу бэйэлэрин хайдах эрэ дьон кэлэйэн аҕалар. Ол иһин бу баай-дуол бэйэтигэр даҕаны уонна дьоҥҥо даҕаны туһалаабат буолан аҕалар, кэхтэн аҕалар, төттөрү баран аҕалар. Ол иһин дьэтини дьоҕур талаан сибикитэ баар буоллаҕына харыстабыллаахтык сыһыаннаһан уонна бу киһи бэйэтэ өйдүөхтээх. Мин бу норуот биһирэбилин ыллым, норуот сөбүлүүр ырыаһытабын, норуот кэтэһэр истэр киһитэбин, маннык дьоҕурум талааным норуоппар туһалыахтаах, норуотум баайа-дуола буолар диэн ону өйдөөтөҕүнэ, биллэн турар кини атыннык дьаһанар. Хороҕор буоллаҕына тосту туора быһыыланан, сэнээн, хайаан уонна хатала оһох киэбирээн, киэптээн хайда эрэ дьону хомотон хоргутуннаран эбиһэр дьоннор эмиэ бааллар дьоҕурдаах дьоннор оттолоругар эбитэр буола ити дьоҕур талаан диэн отто спортка да баар үөрэххэ билиигэ да баар ырыаҕа тойукка үҥкүүгэ битиигэ баар араас эйгэҕэ барытыгар баар дьоҕур талаан диэн ол аата буола бэйэтин уһулуччу курдук хананан туохха халлааны харбыы сылдьар киһи буолан алар онон онтугата кэхтэргэ барар кэлин тиийэн эстэн хаалыан сөп ол иһин дьэтим бу барҕа баай буоларын наадатыгар уонна дьиҥинэн дьоллоох дьоннор норуот билинэр, норуот ытыктыыр, таптыыр, Сүгүрүйэр дьонноро дьоҕурдарын талааннарын харыстыахтаахтар уонна онтуларын үрдүк үрдүктүк тута сылдьыахтаахтар дии саныыбын биир бэйэм. Сэм бэҕэс тәчү кытар. Алло, истэбит? Алло, здороваларым. Үтүө Виктор Егоровичтан манна ыйытабын, бу Кириллин диэн ыйытабын. Бу буолан ааспыт Комсомольскай площадь куонна түрүҥҥэ буолбут балаһынньанан хайдах түһүн олууный? Сөп, өдөтүбүт S8. Алло, здоровалары. Үтүө Здорово. Үтүө киэһэнэн. Уус Алдаттан Руслан Матвеевичпын. Виктор Данилович, эйиин кытары көрсөн кэлбит киһибин, үчүгэйдик эппиэттиигин, махтал. Уонна кырдьа ааскалы маннык дьоҥҥо-сэргэҕэ сылгын эскин тиэрдэ тураргар баҕарабын. Дьиэ кэргэттэргэр доруобуйаны. Дьэ, дьоҕур талаан таһынан сатабыл наада. Манна төрөппүт эппиэтинэһэ билин күүстээх буолуон наада. Мин олохпор бу Евгения Исаевна Михайлова уонна Анастасия Божедонова аҕалар түмсүүлэригэр сийиэскэ, бастакы сийиэскэ 13 сыллааҕыта бу эн үчүгэй төрөппүт эбиккин. Дьэ, салгыы маппай көнүлэлээ. Кыбыстыбакка бэйэн дьиэ кэргэнин туһунан уонна бу ыччат үлэтин таба көрөр эбиккин диэннэр сүбэ-ама биэрэннэр бу күн бүгүҥҥээҥҥи эһэ буолан олорон эрэн ити тугунан дьарыктанабын. Аны аныгы төрөппүттэр оҕолоругар сыһыаннара мөлтөх. Аны тыа усулуобуйатын бары билэбит. Инчэҕэй тирбэҕэ буолан олоробут. Урукку кэмҥэ кырдьык баар баайбытын барытын эстибит. Билигин да атыыллар. Дьэ вопроска тиийэбин. Дьэ бу аҕыйах хонуктааҕыта Олег таһаарбыта бу уолан гимназия туһунан. Итинник үчүгэй гимназиялар наадалар. Кинилэр оҕо талаанын, дьоҕурун уонна төрөппүтү чугастык үлэлэтэллэр. Үнүрүүн уолаттарбын 24 сыл бу көрөн бараммын, мээнэ үлэлээбэтэх эбиппин. Чахчы даҕаны биһиги бу уолаҥҥа ыарахан кэмҥэ, кырдьык даҕаны ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр, хаччы суох кэмигэр бу оҕолор мас дьиэҕэ, мас оскуолаҕа үөрэнэн киһи буолбуттара. Сөп, өлөрүбүт. Дьэрэ, бастакы Ити кэнникиттэн кэнниттэн хааллахха. Уолан гимназияны мин хааланыгаттан билэбин Валентин Иванович Филипповы даҕаны Петр Петрович Местниковы даҕаны үчүгэйди билэртии дьоннорум уонна хара маҥныгыта хаста да бара сылдьыбытым, көрбүтүм, истибитим ити дьоһуннаах тэрилтэ. Уонна ити дьоҕур талаан сибикитэ билиннэҕинэ ону хатабылга кубулутуу диэн. Эмиэ ити туһунан кэпсэтии. Дьоҕур талаан үөскээн баран кыайан аһыллан хатабылга кубулуйбатаҕына улаханнык тэнийбэт, улаханнык сайдыбат. Ону ити Кириллин хаама кэтэр. Уонна ити оҕолорго хатабыл хатабылын эрэ хатыахха диир. Петр Петрович Кондратьев диэн дьоһуннаах учуутал баар, педагогика билимин кандидата. Ол хатабыл диэн бэйэтэ программалаах, Ол онтукатын тарҕатар, батыһааччылар бааллар, тойон хатарааччылар бааллар. Онон тэнийэн иһиэ диэн баҕалаахпын. Онтон ити иккис ыйытыыга буоллаҕына, туох ити уустук вопрос тэрээһиннээх дуу, тэрээһинэ суох дуу диэн, ким кигээччи баар дуу, суох дуу диэн, ону тылбычча этэ охсор табыллыбат. Ол гынан баран ити бүгүн интернеккэ аахпыппыт билэһээри гынабын. Ити эмискэ хомуллуу буолар диэн. Эмискэ хомуллуу буолар. Дьон уйулҕата хамсаан, отуора хамсаан, эмискэ баҕайы ким да кигиитэ суох олус түргэнник хомулуннулар. Холобур ити WhatsApp диэни мессенджердэр диэннэр уонна ити социальный сеть билигин улуу күүскэ кубулуйан эрэр. Холобур ити тыа сиригэр WhatsApp бар буолан Павел Николаевич Грудининга туох да харабаһан куолаһы биэрбиттэрэ. Үөйбэтэх, актыбатах өттүттэн. Дигинэн пропаганда барыта ол атын атын кандидаттарга барбыта эрээри Павел Николаевич Грудинин ордук тыа сиригэр сүрдээх популярнай буолбута. Онту ол биричиинэтэ буоллаҕына киһи барыта WhatsApp-ка олорор. Онон WhatsApp түргэнник тарҕанар. Онтон дьэти ис хоһоонугар кэлиҥҥи тиһэҕэр билигин оттон туох даҕаны сибики суох, барыта хайда эрэ уоскуйда уонна ити мунньахха мустубут дьоннор соһуйан да хааллылар маннык буолуо да диэбэтэхтэр быһыылаах этэ ол гынан баран ити ханнык баҕарар түгүҥҥэ ити дьиҥинэн түргэн баҕайыта хомуллар ханнык эрэ социальнай кэскиллээх санаа тула эбэтэр киһи аатыттан ааһар дуу, туох эрэ киһи кэлэйэр быһыыта-майгыта таҕыстаҕына ити курдук дөбөҥнүк хомулла охсон былааска санааны этэр кыах үөскээбитэ гражданскай общество сайдан эрэрин туоһута буолар. Ити былаастарга сэрэтии быһыытынан сыаналаныахтаах. Эһиги ордук хоһу туттумаҥ, дьон дьон дьонтон тэйимэҥ, дьон олоҕун интэриэһиргээҥ, дьон олоҕун уларытарга үлэлээҥ. Инньэ гымматаххытына былааһы бэйэбит илиибитигэр да ылыахпытын сөп эбит диэн санааҕа тиэрдэр. Ярыктаабыт. Оннук эрэтии. Эрэтии. Сэр, дьэ, талаан дьоҕур. Түмүккэ олобура. Эттигит талааны дик таба көрбөтөххө, арыйбатахха хаалан хаалан. Хаалан Итини хайдах Ону ото билигин ити гимназиялар диэннэр бааллар. Оҕону көрөн те билигин уол оҕону, кыыс оҕону туһунан иитиэххэ үөрэтиэххэ диэн баар, хоро ону утаран олох табыллыбат, холбуу үөрэтиэххэ наада диэн. Ол гынан баран мин итини чакайдаар улаханнык сэҥээрбэт да курдукпун диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, көннөрү оскуолаҕа туох диэн батыһыы, көҕүтүһүү, үчүгэйгэ тардыһыы бары үчүгэй оҕолор бары гимназияларга уонна ити хайысхалаан үөрэтэр оскуолаларга көһөн хаалаллар. Көннөрү оскуолаҕа буоллаҕына, чэ ортоттон анныкы араары курдук буолан араары курдук буолан хаалар. Онон учууталларга да үлэлииргэ ыарахан курдук мин көрдөхпүнэ уонна оҕолорго хайдах эрэ хааһылана аҕалар биир хааһыга. Оҕо бэйэтин батыһан үөрэнэрэ. Үчүгэйгэ тардыһар, үчүгэй оҕолору батыһар. Сап бүтэһик ыйытыылыхайын Ола кылгастык. Здорово. Үтүгэн. Кылгастык этиэм. Виктор Данилович оттон үйэбит тухары общество производители и потребители диэниттэн турар дии. Общество, ханнык баар общество. Биһи сахалар хайда эрэ бары потребительскай туохтаах кулоннаах буоллубут ээ. Йо байар байар уону баян бай дьонтун бэриһиннэрэн да хайдах сылдьа туохтуур. Оту үлэлээх хамнаан туохтуур өйбүт хайда эрэ мөлтөөрө курдук дии. Ол талааннаах дьоннор биһиэхэ төрбөх буолуохтара ити биэс тыһыынча талааннаах буолуо. Ол норуотаах дьахтар да ол ыллаан туойан. Ох, ити ырыа-тойук ити худургута мин буоллаҕына талаан дьоҕур диэн холобура талааннаах дьоҕурдаах сылгыһыт, талааннаах дьоҕурдаах оҕуруотчут, талааннаах дьоҕурдаах сүөсүһүт, талааннаах дьоҕурдаах халайааччы диэн. Талаан дьоҕур ол ырыа-тойук үҥкүү бүтүө эрэ буолбатах буоллаҕа дии. Оҥорон таһаарааччы элбээтэҕинэ биирдэ общество баайа-дуола хаҥыыр. Итиннэ эйин кытта олох 100% сөбүлэһэбин. Сөп дьэ, Виктор Данилович, арааһаттан биһиги эссе төгүлүн бу болу халгыахпыт, кэпсэтэр тема сүрдээх киэн, истээччилэрбит сүрдээн диэн кэтэһэллэр. Эйигин, онно бу маннык биэриилэрбитин. Дьэ, күндү истээччилэр, биһиги эр хоһу түһүмэх телевизорынан уонна радионан биэритин түмүктүүр, араадьыйаҕа билигин 6 чааска көрсүөхпүт.